Madainn mhath, a chàirdean, agus fàilte oirbh do phrògram eile de dotCommon. Còmhla riumsa, Joy Dunlop. Ma bha sibh còmhla rinn tron t-seachdain, fàilte oirbh a-rithist. Mas e seo a' chiad turas agaibh a' tadhal oirnn anns na prògraman seo, mar as trice bidh sinn a' bruidhinn air gnothaichean làitheil nan Gàidheal le ceangal do Sheachdain na Gàidhlig, agus mar as trice cuideachd bidh daoine air aoigheachd. Ach shaoil sinn gun dèanamaid rudeigin beagan diofraichte an-diugh, leis gu bheil iomadh roinn ann an saoghal na Gàidhlig agus iomadh adhartas ga dhèanamh cuideachd, agus shaoil sinn gum biodh e inntinneach coimhead air dà rud gu sònraichte a tha a' tarraing aire an t-sluaigh an-dràsta. 'S iad ceòl, ceòl Gàidhealach a tha daonnan na tharraing do dhaoine, gu h-àraidh airson Gàidhlig ionnsachadh, ach cuideachd na meadhanan, agus tha sinn mothachail gu bheil na meadhanan a' dèanamh adhartas mòr an-dràsta anns a h-uile roinn. So mar sin, an-diugh, 's e measgachadh de bhideothan ciùil agus cuideachd bhideothan a chaidh a dhèanamh airson FilmG, farpais fhilmichean a chaidh a chumail ann an Glaschu an t-seachdain seo chaidh, a bhios againn. Agus gus cùisean a chur air chois gu ceart, tha sinn a' dol a-null dhan Eilean Sgitheanach an cuideachd Niteworks, còmhlan a tha a' cur am blas fhèin air ceòl traidiseanta le bhith a' cur ceòl eileictreonaigeach, ceòl Gàidhlig agus cuideachd ceòl ann an Albais, anns a' Bheurla Ghallta, còmhla. An-diugh tha triùir air aoigheachd, Sian, còmhlan òg le guthan sgairteil agus iad a' gabhail an òrain Teannaibh Dlùth. O teannaibh dlùth is togaibh fonn, mo chridhe trom air m' aineol, 's mi fada o eilean nan damh donn, 's o thìr nan gleann 's nan gobhan. O beir an t-òraidh seo a-nis bhuam, thar chuan is chruach is bheanna, Teanamh dlùth an sin le Niteworks agus Sian cuideachd air aoigheachd, 's iad Caitlin Lilly, Ellen NicDhòmhnaill agus Eilidh NicCarmaig, agus abair gu bheil e a' còrdadh riumsa a bhith gan cluinntinn agus an ceòl eileactronaigeach aca nan cois. Niteworks a' gabhail fois airson greis, ach an uair sin bidh iad air an rathad a-rithist anns a' Chèitean agus trang as t-samhradh. Tha fhios gu bheil iad a' nochdadh aig Fèis Cheilteach Innse Gall agus cuideachd Fèis Chiùil Cambridge nam measg, 's mar sin tadhlaibh air an làrach-lìn aca airson tuilleadh fiosrachaidh. Nise, bha oidhche sgairteil againn ann an Glaschu an t-seachdain seo chaidh le FilmG, agus 's e sin, mura h-eil sibh eòlach air, oidhche mhòr ann an Glaschu a tha a' comharrachadh an fheadhainn a tha a' gabhail pàirt ann am farpais FilmG, agus 's e sin farpais do dhaoine òga agus cuideachd inbhich gus filmichean goirid a chruthachadh. Tha an fharpais fhèin air a bhith a' ruith a-nise airson 15 bliadhna, agus còrr is 1,000 film a-nise air pàirt a ghabhail san fharpais, agus le cinnt tha sinn a' faicinn soirbheachas na farpais agus an àrd-ìre a-nise a tha a h-uile film a-nise a' ruighinn. Mar as trice, tha cuid ann a bha gu math soirbheachail air an oidhche, 's iad a' coiseachd tuilleadh is aon duais, agus Parker Dawes à Àird nam Murchan, 's e Fear Dhiubh, tha Parker air a bhith soirbheachail aig bliadhnaichean eile ann am FilmG, agus am bliadhna-sa fhuair am film aigesan, Gàidhlig sa Chiste, moladh mòr, bha e air ainmeachadh ann an ceithir roinnean, agus 's e ghlèidh an fharpais cuideachd film òigridh as fheàrr agus cuideachd an sgriobt as fheàrr, a' bruidhinn mu dheidhinn na h-eachdraidh nan tionndadh a h-uile rud gu Gàidhlig an àite Beurla. Saoil cò ris a bhiodh cùisean coltach? Uill, chì sinn an-dràsta fhèin. In a world where everything was normal and in English, until one day, Gaelic. Tha sin ceart. Gaelic, cànan Albannach a sgaoileadh thairis air an t-saoghal air fad, ag atharrachadh a h-uile facal na chliatha. Cha robh sgot aig neach sam bith ciamar an do thòisich seo, ach bha fios aig a h-uile duine air aon rud, cha robh fios aca air Gàidhlig. An toiseach, cha robh e ro dhona. Mearachdan beaga. Cha b' urrainn duine sam bith a leughadh. Ach le thìde, thòisich rudan a' dol fada, fada ceàrr. Gu h-àraidh airson na mathematicians. Oh no, chan e iadsan. Gu h-àraidh airson an fhoirm. Thuit na plèanaichean. Thuit na bailtean. Thuit an saoghal. Bha seo gu cinnteach an deireadh. Ach aon latha thachair rudeigin glè neònach. Oh, hello, Davy. Abair latha. Oh, nach e. Oh, mo chreach 's mo handbags. Chan eil mi a' tuigsinn dè tha am fuss seo mu dheidhinn. Tha mi dìreach sìos chun a' bhùth. We need to learn Gaelic. Is fheàrr Gàidhlig bhriste na Gàidhlig sa chiste, mar a chanas iad. Is mar sin, dh'ionnsaich an saoghal Gàidhlig. Thog iad na bailtean a-rithist agus chaidh an saoghal air ais gu àbhaisteach. И на этом мы заканчиваем. Спасибо за внимание. Abair film an sin le Parker Dawes agus e cho ealanta, tha fhios gu bheil e a' dèanamh cùrsa an-dràsta ann am beothalachd, sin animation, agus tha mi cinnteach gum faic sinn ainm air an sgàil mhòr ann an ùine nach bi fada. Nise, a' gluasad air adhart ri còmhlan ùr a tha a' dèanamh rudeigin gu tur ùr ann an Gàidhlig, 's iad an Dannsa Dub, còmhlan a tha air a stiùireadh le Eòghann MacLachlainn. Agus iad a' feuchainn ri nòs ciùil dub a thoirt a-steach le ceòl traidiseanta agus e gu math soirbheachail, tha iad ùr, tha iad air tòrr rudan ùra a dhèanamh o chionn ghoirid, is tha fhios gu bheil ceòl ùr a' tighinn a-mach bhuapa a dh'aithghearr. Ach mus can mi an còrr, nach cluinn sinn beagan a bharrachd bhuapa fhèin. Boomtown, you look beautiful out there. Video beò an sin bhon Dannsa Dub. Agus nach eil e sònraichte a bhith a' faicinn rudeigin ùr ann an Gàidhlig, ceòl nach cuala sinn a-riamh. Agus tha clàr ùr a' tighinn a-mach aca a-màireach, sin The Golden Thread, air a bheil Cian Finn, agus tha fhios gu bheil iad a' dèanamh vinyl gu sònraichte airson sin. Mar sin, 's fhiach sùil a thoirt air na làraichean-lìn aca, tha làrach-lìn aca fhèin, tha iad air Facebook, tha iad air Bandcamp cuideachd, agus tha fhios againn uile cho taiceil 's a tha Bandcamp air a bhith do luchd-ciùil, mar sin, 's fhiach sùil a thoirt air sin agus tadhal orra gun teagamh. Ceòl ùr fo stiùir Ewan MhicLachlainn an sin. Ach tillidh sinn gu FilmG agus feumaidh mi aideachadh, a chàirdean, gur e seo fear de na film as fheàrr leamsa a chunnaic mi am-bliadhna aig FilmG. Tha Bun-sgoil Stafainn daonnan a' cur taic ris an fharpais seo agus iad gu math soirbheachail. Bidh thu gam faicinn thall 's a-bhos aig na Mòdan, aig tachartasan Gàidhlig, fìor choimhearsnachd Ghàidhlig a th' aca sin ann an ceann a tuath an Eilein Sgitheanaich, agus a-rithist am-bliadhna tha iad air film a thug toileachas cho mòr dhomh a bhith gam faicinn, agus rudeigin beag a th' annta uile. Mise a' faireachdainn gu math fortanach gun d' fhuair mi dealbh còmhla riutha air an oidhche fhèin. Ach am-bliadhna-sa, 's e Teas aig Deas an t-ainm a th' air an fhilm sin, sgeulachd iongantach cuideachd a tha na bhroinn, agus chan eil mise a' dol a ràdh an còrr gus am faic sibh sibh fhèin e. Yeah, chan eil sin gu dol a dh'obair. Ò, gunna, seall an coltas a th' ort, greas ort! Dùin do chap. Madainn mhath agus fàilte gu Bracaist air TV an Taobh Sear. Còmhla ri Teàrlach ann an staid. Is còmhla ribhse na aghaidh fad na h-ùine. Tha a' ghrian air a bhith a' fàs nas teotha o chionn bhliadhnaichean. Tha seo a' ciallachadh trioblaidean air feadh na dùthcha. Seo a' chiad aithris againn. Ò, tha mi cho teth agus tha mi air mo bhruich. Ò. Ò, searc seo. Ò, mo chas! Ò, bhobh, na daoine bochda sin, air am bruich leis a' ghrèin. Ach nach b' fheàrr dha na daoine sin a' fuireach leis an t-saoire a ghabhail. Seo a-nis daoine aig nach eil tìde leithid a ghabhail. Seo a-nis an tìde airson a bhith a' buain. Smaoinich fhèin air dè cho math 's a bhios na curranan am-bliadhna. Tha iad uile air an seargadh. Chan eil seo gu feum sam bith. Ò, mo chreach, dè nì sinn? A bheil biadh gu leòr gu bhith againn am-bliadhna? Coma leat sin, dè mu dheidhinn na botaich-sneachd? Cha bhi currain aca mar shròn am-bliadhna. Aye, 's chan fhaod sinn gual a chleachdadh nas motha, àm èiginneach dha-rìribh airson na botaich-sneachda. Cha ghabh e creidsinn. Tha na botaich-sneachda agus a h-uile duine eile nan èiginn leis an teas. Seall cho fliuch 's a tha e an seo. Ò, chreach, tha e fliuch! Chan eil e cho dona sin, saoilidh mi gu bheil e a' togail beagan. A bheil e gu bhith teth no fuar far a bheil sibhse an-diugh? Seo a-nis Joy le sùil air an tìde. Tapadh leibhse. An-diugh tha e gu bhith teth, teth, teth. teth agus fliuch. Joy, abair ainm airson tìr droch naidheachd. Tha mise ag iarraidh a' ghrian, tha iad uile a' bruidhinn air fhaicinn. Càit a bheil thu ag iarraidh a dhol? Àite sam bith seach an eilean seo. Dè mu na Spàinn? Chuala mi daoine a' bruidhinn air Malaga. M, A, L. A bheil thu cinnteach? Tha! Tha mi a' faicinn gun urrainn dhut bus tours fhaighinn a Mhalaga. I'm going on a holiday, the sun and the sea, so what do you say? You come with me. Seo sinn. Feumaidh sinn a dhol an sin. Sin cuideachd. Aha. Seo. Aha. Crodh Gàidhealach. Crodh Gàidhealach. Caoraich cuideachd. The world, visiting every country in turn. Come with me. Come with me. Mòran taing. Come with me. Malaga! A ghlaic! Dè cho stupid 's a tha thu? I've won tickets for a holiday for two. Come with me. Nach sònraichte sin, rionnagan beaga Bun-sgoil Stafainn agus iad a h-uile bliadhna a' cur filmichean gun smàl ann, a' Ghàidhlig bhrèagha a th' aca, tha i daonnan a thlachd a chluinntinn, agus nach mi a tha a' faireachdainn fortanach a bhith a' nochdadh anns an fhilm sin cuideachd. Air an oidhche fhèin, fhuair mi dealbh den Joy bheag eile còmhla rium agus bha siud uabhasach snog, meal do naidheachd, tha iad a' dèanamh obair ionmholta ann an ceann a tuath an eilein an sin. Agus a-nise, tha sinn a' dol a chluinntinn bho chòmhlan òg eile a tha a' dèanamh an t-uabhas cuideachd an-dràsta, 's e Dlùth a th' orra, 's ann à Glaschu a tha iad agus iad uile nan oilthigh an toiseach ann an Sgoil Ghàidhlig Ghlaschu. Bha iad a' taisbeanadh aig Fèis Celtic Connections am-bliadhna agus tha fhios gu bheil iad a' dol a nochdadh aig Fèis nam Meadhanan Ceilteach as t-samhradh am measg gu leòr eile. Clàr ùr aca a tha fìor mhath, 's fhiach a chluinntinn gun teagamh, agus a-rithist tha iad a' nochdadh air na meadhanan sòisealta, tha làrach-lìn aca, 's e Dlùth, DLU fada, a th' ann, agus seo aca iad le fear de na h-òrain aca, Bràigh Loch Ìll. Gu Innis nam Bò far an ceò mhòr ainnir, gu Bràigh Loch Ìll far am bi fiadh san langan, i leòmha thò 's na h-uirearì, o hì, oran no gu, o hì, leòmha thò. Gu Bràigh Loch Ìll far am bi fiadh san langan, is srapag nan stùc, tha lùth mhòr aongar, i leòmha thò 's na h-uirearì, Dlùth le Bràigh Loch Ìle an sin, deagh òran abrach agus 's fhiach sùil a chumail orrasan gun teagamh leis gu bheil iad an dùil an t-uabhas a dhèanamh am-bliadhna-sa. Ach tha sinn a' dol a thilleadh gu farpais FilmG agus farpais a chaidh a chumail am-bliadhna le Astar Media, a choisinn cuideachd dà dhuais aig na Duaisean Gàidhlig o chionn ghoirid. Bhon rair, tha mi a' smaoineachadh, agus nach iad a bha airidh air a sin, tha iad a' dèanamh obair ionmholta ann an saoghal na Gàidhlig, agus bha FilmG gu math soirbheachail am-bliadhna air an sgàth 's mar sin meallaibh an naidheachd. Ach seo film a chaidh a dhèanamh le Eilidh NicIain agus Alan Crook. Tha Eilidh air a bhith gu math soirbheachail cuideachd aig FilmG anns na beagan bhliadhnaichean a chaidh seachad, agus i daonnan a' cruthachadh filmichean a tha ùr, tarraingeach, ùr, nòsach. 'S e Bochd an t-ainm a th' air an fhilm aice am-bliadhna, agus feumaidh mi rabhadh a thoirt dhuibh gu bheil cur-a-mach is rudan ceangailte ri sin a' dol a nochdadh anns an fhilm seo, is mar sin, ma tha sin idir a' cur a' chas oirbh, dèan cinnteach nach coimhead sibh air a sin. Ach film car dorcha a th' ann cuideachd, is mar sin, 's dòcha nach eil e buileach cho freagarrach airson feadhainn beagan bìodach, ach chanainn gu bheil iad san sgoil co-dhiù an-dràsta agus nach eil iad a' coimhead air a seo. Chan eil mi a' dol a ràdh a' chòrr mun fhilm fhèin, leis gun inns e an sgeulachd gu sgiobalta, gu clever dhuinn, agus 's i Eilidh fhèin a tha a' nochdadh innte cuideachd. Dia, Anna, tha mi dìreach air mo chas a chur thairis air an doras. Chan eil mòran foighidinn agad, a bheil? Ò, sin ceart, tha e rim rathad chun a' phort-adhair, nach eil? Yeah, bha e sgoinneil. Bha e beagan nas sine, ach tha e stampa, agus tha e èibhinn. Cha deach sinn ach chun a' Chrobha Bar. No, cha tàinig e air ais còmhla rium. Cha robh deoch no dhà agam. Chan eil an deoch fiù 's orm. 'S e duine uasal a bh' ann. Agus cha do chleachd e na moves aige orm idir. Fhuair mi pòg bhuaithe nuair a thuirt e rithe bha. Ach sin e. Dà dhiog, tha mi a' dol gad chur air speaker. A bheil thu gam chluinntinn? Yeah, tha. So, a bheil thu a' dol ga fhaicinn a-rithist? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil. Cuin? Chan eil fhios agam. Dè do bheachd? Fuirich latha no dhà mu dheireadh. Yeah, 's dòcha gun cuir mi fòn dha air Diciadain. Yeah, obraichidh sin. Chan eil mi airson tighinn tarsainn mar 's gu bheil mi cho desperate sin. Aye, deagh phlanna. Co-dhiù, bha thu ag iarraidh ionnsachadh agus sin na th' agam dhut. Right, feumaidh mi falbh a-nis. Tha an cadal air tighinn orm gu h-obann. Ok, thalla dhan leabaidh ma-thà. Abair seachdain. Well, chan eil sinn fada air falbh bhon a' phort-adhair a-nis, so 's fheàrr dhomh falbh. Tha gaol agam ort. Tha gaol agam ort cuideachd. Gabh spòrs ann an New York, agus bruidhnidh mi riut nuair a thilleas tu. Oidhche mhath. Oidhche mhath. Tha mi a' guidhe ort. Na tog am fòn. Tha mi cho bochd. Agus chan eil fhios agam dè tha a' tachairt rium. Chan urrainn dhomh gluasad. Chan urrainn dhomh anail a ghabhail. Tha mi a' faireachdainn mar gu bheil rudeigin ag ithe nam meanachan agam. Tha an t-eagal orm. Cuidich mi. To listen to the message again, press 1. To save the message, press 2. To delete the message, press... Message deleted. Wow, abair film an sin le Eilidh NicIain agus Alan Crook. Film gu math dorcha a th' ann, ach abair gun deach sin a dhèanamh gu h-èifeachdach le mealbh an naidheachd gu cinnteach. Dol a leantainn oirnn le ceòl ùr agus ceòl Gàidhlig an turas seo bho sheinneadair òg air a bheil sinn gu math eòlach, Josie NicDhonnchaidh. Tha Josie a' tarraing à iomadh stoidhle ciùil anns a' cheòl aice fhèin, gu tric 's e ceòl pop a tha bualadh oirre. Ach an turas seo, seo set beò a chaidh a chlàradh aig Celtic Connections am bliadhna-sa mar phàirt de thaisbeanadh Hands Up for Trad, bha iad fhèin a' feuchainn ri taisbeanadh a dhèanamh air tòrr de na seinneadairean agus den luchd-ciùil as ùire a tha a' tighinn a-mach an-dràsta. Agus bha e cho snog Josie a chluinntinn a' seinn ann an Gàidhlig airson gur e measgachadh mar as trice a bhios ann sa Ghàidhlig is sa Bheurla. Is gu h-onarach, mar as àbhaist, 's iad na h-òrain Ghàidhlig as fheàrr leam fhìn. Ach faodaidh sibh fhèin èisteachd ris an seo agus ur co-dhùnadh fhèin a ruigsinn. Mo dhùn ùr sìoda, mo dhùn ùr calico, mo dhùn ùr sìoda, cha d' fhuair i gun cheannach e. Mo dhùn ùr sìoda, mo dhùn ùr calico, mo dhùn ùr sìoda, cha d' fhuair i gun cheannach e. Cha d' fhuair i gun phrìs e, cha d' fhuair i gun cheannach e, dh'aithnich e tòltach 's mo dhùn donn airgid. Cha d' fhuair i gun phrìs e, cha d' fhuair i gun cheannach e, dh'aithnich e tòltach 's mo dhùn donn airgid. Mo dhùn ùr sìoda, mo dhùn ùr calico, mo dhùn ùr sìoda, cha d' fhuair i gun cheannach e. Mo dhùn ùr sìoda, mo dhùn ùr calico, mo dhùn ùr sìoda, cha d' fhuair i gun cheannach e. Cha d' fhuair i san tìr se, cha d' fhuair i san athair e, cha d' fhuair i san Fhraing e, ach fhuair i san Eadailt e. Cha d' fhuair i san tìr se, cha d' fhuair i san athair e, cha d' fhuair i san Fhraing e, ach fhuair i san Eadailt e. Mo dhùn ùr sìoda, mo dhùn ùr calico, mo dhùn ùr sìoda, cha d' fhuair i gun cheannach e. Mo dhùn ùr sìoda, mo dhùn ùr calico, mo dhùn ùr sìoda, cha d' fhuair i gun cheannach e. Cha d' fhuair i gun phrìs e, cha d' fhuair i gun cheannach e, dh'aithnich e tòltach 's mo dhùn donn airgid. Cha d' fhuair i gun phrìs e, cha d' fhuair i gun cheannach e, dh'aithnich e tòltach 's mo dhùn donn airgid. Oh, on the back of the road, on the back again, oh, on the back of the, b' fheàrr leam gun robh e duilich, oh, on the back of the, on the back again, oh, on the back of the, b' fheàrr leam gun robh e duilich, guinea air a h-uile punnd, punnd air a h-uile guinea, guinea air a' phunnd agus punnd air a' ghuinea, guinea air a h-uile punnd, punnd air a h-uile guinea, tha guinea air a' phunnd agus punnd air a' ghuinea. Oh, on the back of the, oh, on the back again, oh, on the back of the, b' fheàrr leam gun robh e duilich, oh, on the back of the, oh, on the back again, oh, on the back of the, b' fheàrr leam gun robh e duilich, guinea air a h-uile punnd, punnd air a h-uile guinea, tha guinea air a' phunnd, punnd air a' ghuinea, guinea air a h-uile punnd, punnd air a h-uile guinea, tha guinea air a' phunnd, punnd air a' ghuinea. Oh, on the back of the, oh, on the back of guinea, oh, on the back of the, b' fheàrr leam gun robh e duilich, oh, on the back of the, oh, on the back of guinea, oh, on the back of the, b' fheàrr leam gun robh e duilich, guinea air a h-uile punnd, punnd air a h-uile guinea, guinea air a' phunnd agus punnd air a' ghuinea, guinea air a h-uile punnd, punnd air a h-uile guinea, guinea air a' phunnd agus punnd air a' ghuinea, oh, on the back of the, oh, on the back of guinea, oh, on the back of the, b' fheàrr leam gun robh e duilich, on the back of the, oh, on the back of guinea, oh, on the back of the, b' fheàrr leam gun robh e, guinea air a h-uile punnd, punnd air a h-uile guinea, tha guinea air a' phunnd agus punnd air a' ghuinea, guinea air a h-uile punnd, punnd air a h-uile guinea, guinea air a' phunnd agus punnd air a' ghuinea. Josie NicFhionghain an siud aig Celtic Connections agus abair gun do chòrd siud rium nuair a bha mi an làthair. A-nis, a chàirdean, tha sinn cha mhòr deiseil leis a' chraoladh an-diugh. Tapadh leibh airson a bhith nar cuideachd agus mar a bha mi ag ràdh, tha e cho math dìreach an cruthadalachd fhaicinn, cho èasgaidh 's a tha daoine a-nis na làithean seo ann an saoghal na Gàidhlig. Tha mi an dòchas gun do chòrd e ribhse a cheart cho math 's a chòrd e riumsa, agus faodaidh sibh taic a chur riutha uair sam bith le bhith a' tadhal air na làraich aca. Bidh mise air ais a-màireach le triùir eile air aoigheachd, ach tha mi a' dol gur fàgail an-diugh le Valtas, còmhlan òg às an Eilean Sgitheanach. Tha iad ag obair an-dràsta gus an dreach ùr a chur air ceòl iomadh còmhlan, is tha fhios gu bheil single ùr a' tighinn a-mach a dh'aithghearr, tionndadh air ceòl Elephant Sessions, tha sin a' dol a nochdadh air an 3mh latha Deireadh Mhàirt, mar sin seo fear de na h-òrain aca fhèin, Liberate. Agus bhuamsa Joy Dunlop airson latha eile, beannachd leibh agus chì mi a-màireach sibh. I've always believed you have to put the people first. The independence of spirit, which has to be Highland tradition. I've always believed you have to put the people first. The independence of spirit, which has to be Highland tradition. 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 I've always believed you have to put the people first. The independence of spirit, which has to be Highland tradition.